Сылгоймӕгты ӕппӕтадӕмон бӕрӕгбон ӕрхӕццӕ кӕны, дидинджытӕ цы дуканиты уӕй кӕнынц, уыдоны уӕлдай змӕлд вӕййы. Раст мӕлдзгуыты губаккау. Фӕлӕ ӕстӕм мартъийы агъоммӕ дидинджыты ӕргътӕ хӕрдмӕ ныццӕвынц. Йӕхион ничи ауадздзӕн, уый бӕлвырд у, фӕлӕ адӕмы дзыпп дӕр зынгӕ тагъддӕр рафтид вӕййы. Уӕлдай уаргъ ӕрынцайы нӕлгоймӕгтыл. Фӕлӕ цы нӕ бакӕндзынӕ дӕ уарзон адӕймаджы тыххӕй? Бӕрӕгбоны агъоммӕ нӕ уацхӕсджытӕ дӕр азылдысты дидинӕгдӕттыл ӕмӕ ма сӕм бакӕсӕм. Бирӕтӕн сӕ бӕрӕгбон ам райдайы, Джызӕлы уардиты хӕдзарады. Иунӕг йеддӕмӕ нӕу ӕгас Цӕгат Кавказы. Бонмӕ дзы сӕ хуыз скалынц мингай дидинджытӕ. Сланты Ритӕ ацы ран ӕхсӕзӕм аз кусы. Йӕ зайӕгойты тыххӕй алцыдӕр зоны, алкӕцымӕ дӕр дзы зилы ӕнувыдӕй. Мӕнӕ ацы дидинӕг хуыйны Мисс Холланд. Ӕмӕ цӕмӕй мын ацы дидинӕг ахӕм рӕсугъдӕй ӕрзайа, уый тыххӕй йӕм бон цалдӕр хатты мӕнӕ капельницӕйӕ йӕ хӕццӕ кӕны минералон добавкӕтимӕ, питани. Ӕмӕ уӕд йӕ хъӕд дӕр ставддӕр у, йӕ рост дӕр бӕрзонддӕр у ӕмӕ йӕ бутон дӕр рӕсугъддӕр у. Ӕмӕ дзы ахӕм рӕсугъд дидинӕг уӕд рауайы. Адӕм ацы хӕдзарад бынӕттон Голландийы раджы рахуыдтой. Уардиты мыггӕгтӕ уырдыгӕй ӕрбаластой ӕхсӕз азы размӕ. Ӕдӕппӕтӕй уыдысты дыууын дыууӕ хуызы: Престиж, Ред Наоми, Джумилия ӕмӕ ӕндӕртӕ. Хӕдзарады кусджытӕн дзы иуӕй-иутӕ сты ӕппӕты уарзондӕртӕ. Республикӕйы цы дидинджытӕ уӕй кӕнынц, уыдонӕн се рдӕг ам ӕрзайы. Ӕстӕм мартъийы хӕдразмӕ уардидоны фӕллойгӕнджытӕ бынтон ӕддӕг-мидӕг ауайынц. Кӕд сӕ аргъ зынгӕ фӕбӕрзонддӕр вӕййы, уӕддӕр сыл ӕлхӕнджытӕ сӕхи марынц. Хӕдзарады уый зонынц, фӕлӕ сӕ дидинджыты аргъыл уыйас бирӕ нӕ бафтауынц. Нӕ дидинджыты аргъыл бафтауӕм ӕрмӕстдӕр уый тыххӕй, цӕмӕй нын сӕ саудӕджергӕнджытӕ ма ӕлхӕной ӕмӕ сӕ туджы аргъӕй ма уӕй кӕной. Фӕлӕ йӕ фидарӕй зонын уӕддӕр, мах дидинджыты аргъ иннӕтимӕ абаргӕ уӕддӕр зынгӕ къаддӕр кӕй у. Цӕмӕй йӕ зонат, уый тыххӕй йӕ зӕгъдзыстӕм. Бынӕттон тюльпанты аргъ у 60 сомы иу дидинӕгӕн, уарди 100 сомӕй чысыл фылдӕр. Бӕрӕгбоны рӕстӕг адӕм се ргом здахынц фӕсарӕйнаг дидинджытӕм дӕр. Тӕккӕ уарзондӕр адӕмӕн сты Голландийӕ ласт уардитӕ. Иннӕтимӕ абаргӕйӕ дзӕвгар зынаргъдӕр сты, хуымӕтӕджы нӕ. Чи нӕм сӕ ласы, уый сын сӕ аргъыл хуызӕнӕн бафтауы, суанг дыууӕ хатты. Бӕргӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ уардитӕ 200 сомӕй фылдӕр ма уой, фӕлӕ нын ахӕм фадат нӕй. Ӕмбарӕм ӕй, адӕмӕн дӕр сӕ дзыппытӕ фырдзагӕй нӕ тонынц. Уымӕ гӕсгӕ нӕ ӕнӕуый дӕр аслам цы дидинджытӕ не сты, уыдоны аргъыл ма нӕ бафтауын бахъӕуы дӕсгай сомтӕ. Йӕ зӕрдиаг адӕймаджы цард чи цавӕр дидинӕгӕй барӕсугъд кӕндзӕн, уый алкӕмӕн йӕхи бар у. Чи ма басӕтдзӕн стыр аргъӕн дӕр, уӕлдайдӕр бӕрӕгбоны рӕстӕг. Пелиты Сабинӕ, Хъулаты Юрий, Галина Григорян, Цорӕты Чермен, Ирыстоны хабӕрттӕ.